Gradski oci, potomci junaka sa Gučeva. Danas obeležavamo 110 godina jedne od najkrvavijih bitaka te 1914. godine. Odajemo poštu slavom uvjenčanim precima, borcima i pre svega pobednicima. Srpski vojnik je uvijek pobeđivao, fizički ili duhovno, a najčešće i jedno i drugo. Pobednici zato što smo uvek i isključivo branili svoje ognjište. Pobednici jer smo pravoslavci, jer smo išli u borbu s verom u Boga za kralja i otadžbinu. S jedne strane ovog otvorenog prostora bili su srpski rovovi, s druge austrijski. Jedva ih je odvajalo nekoliko metara. Tu i tamo rovovi sa obe strane su se spajali u ogromne rupe obima 12 metara, duboke 15. Gomile Austrijanaca ležale su kako su padale u očajničkom jurišu. Među njima su bili i Srbi. Iz prvih linija austrijskih rovova našli su na prepreke od bodljikave žice. Tokom rovovske vojne uočeno da je najveći broj poginulih ili ranjenih vojnika bilo pogođeno u glavu i desno rame. Pristupilo se izradi kosih puškarnica, napisao je veliki prijatelj Srba dr. Edvard Rajan. Danas ovde odajemo poštu našim junacima, ali sa posebnim pijetetom moramo spomenuti Momčila Gavrića, najmlađeg podnarednika u istoriji svetskog ratovanja, kome su neprijatelji preklali 7 braće i sestara, ocu, majku i 9 najbližih članova porodice. Ali i naše ruske Srpkinje Darije Aleksandrovne, srpskog ratnog dobrovoljca iz redova 5. pešadijskog puka kralja Milan Drinske divizije iz Valjeva. Dozvolite da ovo svoje skromno obraćanje završim stihovima jedne pesme. Pred Bogom ispovest, šturm izdaje zapovest. Juriš, korpus udara na diviziju, šturm ima viziju, ima plan za odbranu kote, vojsko ne žalte svoje živote, iako nema više topovske municije, u vama junačko srpsko srce za otadžbinu bije. Ostaci kameni, mitraljeska gnezda, jeza će proći kroz telo. Dužni smo opelo ovim divjunacima, mir i spokoj svim neznacima. Bitka se vodila u oblacima, zemlja puna rana i ožiljaka. Na obroncima zaklonili put poput gnezda lastavica, vise na najstrmijim padinama. Živima podignuta je ova kosturnica, jer nema povratka sa te litice i krvave kote 708. Živeli naši preci, živela Srbija. Yeah.